Atsika mahazo nouvelle fo volaniko aminareo zegny. Ary tsy maintsy ataotsika le vidéo. Tsy maintsy ataotsika le vidéo. Za fa mivolagna aminareo zegny. Fa maro olo miambigny atsika. Fotony atsika volaniko aminareo zegny tsy voavidim-bola. Karaha Jean-Luc Javoljara tsy voabidy vola. Moaly za vita vidéo naka misy olo Antananarivo mikaiky za. Maromaro boka reo mikaiky za presque isan'andro. Presque isan'andro reo mikaiky za. Ino volagninindreo taminaka? Volagnany premier ministre anao io volagna. Adosiny mandat d'arrêt amina affaire acharnement ataondreo amin'ny Monsieur le maire Jean-Luc Javoljara io. Affaire ty volagny nandeha amin'ny cour de cassation classé sans suite. Dikan'zegny Jean-Luc Javoljara est innocent. Satria ny premier ministre boka zegny Jean-Luc Javoljara innocent. Ary le tsombiagna premier ministre magnapetraka PDS. Attention nareo hoe préfet, gouverneur. Tanao asa maloto ataony igny. Zavanareo, izy tsara nipody tadiego eky. Izy tsara nipody. Anareo amizay nagnano asa maloto igny. Nagnino quand RFI ni contacte ministre de l'Intérieur, tsy namaly. Nagnino quand RFI ni contacte ministre de l'Intérieur, tsy nasaky namaly ro. Zegny volaniko, atsika samby gasy fo fampamono. Ny anty atsika boka Diego fo fampamono. Ivolagna za, Lydia, za tsy mamosa secret, tsy ninaka zegny. Koragnatsika jiaby, za tsy mamosa secret. Fa anao voalohany nivolagna taminaka, ajery mandrenitsika premier ministre volagninao. Ajery mandrenitsika, atsika mila miaraka miasa amre mandrenitsika. Nagnaja izy za. Te izy mba nagnaja zay vahoaka malagasy, vahoaka ny Diego. Fa en zay nahazo. En zay nahazo, zay nandeha nidiadiaviny. Donc, le respect, c'est dans le deux sens. Azonareo zegny. Respect, c'est dans le deux sens. Za mivolagna aminareo, simple fo. Tsy tianareo raha hipoaka. Libérenareo gladiateur anay. Tout simplement. Izy tsy magnaja volaniko aminareo zegny, tsy magnaja tribunal nay boka Diego, tsy magnaja avocat nay izy boka Diego. Donc, libérenareo, même ro boka Antananarivo mivolagna taminaka, libérenareo Monsieur le maire Jean-Luc Javoljara. Même olo président de la République Andry Rajoelina mivolagna aminaka, tokony libéregna Jean-Luc Javoljara. Il faut arrêter le mandat d'arrêt. Raha zegny fa Antananarivo, normalement c'est arrêté, fa comment acharnement à ton premier ministre Andrek Lydia, c'est trop. Amin'ny compte-njov, Mami Ravatomanga. Azonareo zegny, amin'ny compte Mami Ravatomanga. Izy boka tsy miboaka Mami Ravatomanga. Izy magnirika fo. Allô, ataova ty, magnano milomay premier ministre, magnano izy. Ah. Exemple Abel, directeur en secret. Ino raha vita Abel amin'ny secret anao? Encore un secret zegny? Hein? Tsy tiany secret mandeha tsara fotony Maurice. Izy koa bateau miditsy koa volaniko aminareo zegny, lafilafo entretien. Direct avilinagny Maurice agny, vonegna amizay secret. Zegny volaniko, ino entreprise namboariny NC Christian. Au contraire, izy namono jiaby. Izy namono jiaby. Donc, anao tsy tia zay, tsy magnino. Anao koa tsy tia zay.
ilanao zay. Monsieur le maire anay io mavita mitana zay tsy mijery zay nivolangonay état fédéral. Ndre ino raha tianareo volagnina aminaka? Maromaro anareo kaza volagna état fédéral. Ndre ino raha tia volagninareo aminaka? État fédéral tsy maintsy apetraka en place. Jusqu'à Marc Ravalomanana fa nikoragna tamin'ny azao hoe banquier-ndreo boka fa mamiravatmanga. Tondreo pierre bleu fa pierre bleu zegny pierre précieux boka izy tsy précieux aminaka. Izy tsy précieux aminaka. Anao koa tia mony zay. Zay boka tsy ambiny fo e. Zay tsy amby. Donc, simple premier ministre, simple raha volaniko. Tsy tianao éclate Diego io. Anao chef de gouvernement. Ça fait déjà 15 ans. Même décentralisation tsy nazonao. Même décentralisation tsy nazonao. Niananao tokony présidentiable mangataka état fédéral. Karaha nataony Sibongi, karaha nataony Koutsit, karaha nataony Mojajon, volaniko aminareo zay, olo jiaby zay nangataky. Tôt ou tard, nde tianareo nde tsy tianareo, maty za marève non, il y a un autre châtelard qui va changer. Misy olo za. Karaha nataony Koutsit, karaha nataony ro jiaby, c'est comme ça, c'est la vie. La guerre, c'est comme ça. Mila minégocier tsika. Atsika mila minégocier karaha ataony Poutine miaraka amin'ny Ukraine jiaby olo maro maventy ro. Mila minégocier tsika. Sambolo au moins mahazo la paranazy. Fa tsy anareo andeha mony zay. Au contraire, olonay magnano ndraiky, olo baka aminay ao fo mamony zay. Zay volaniko zay tsy mila hoy io. Apitranareo état fédéral-nay. Apitranareo. Ary Tananarivo koa mila zegny. Tsy volagna fa Tananarivo non. Club 48 tsy mila. Fa la plupart en Tananarivien mila. Ro koa ils veulent respirer. Azonareo général Bombe volagna fa embouteillage non, ro fa empaka koa embouteillage. Amblazy aime créer usine dans toutes les provinces. Ambla ataonay usine langilanginay no Sibeo, usine na kakaonay ataonay Ambanja, usine la vanille ataonay Asambava. Fa izy karaha azonay mila alenareo. Tsy olo tsy d'accord amizay. Non, citeny mon frère, azonao onogny vidéo nazy farany. Tanjigasa vidéo nazy farany, citeny mivolagna. Izy koa mitrangina état fédéral, soit décentralisation, za mangala retraite politique naka volany. Tsy haiko ino raha dikany volany amin'igny. Ça veut dire izy vitany mission nazy sa soit tsy tiany koa état fédéral io. Soit tsy tiany koa état fédéral. Mais je vais lui poser la question. Poser question izy. Fa nintsika niany volaniko zegny. Libération de monsieur le maire. Zegny raha tadiavinay. Zay tsy miady aminareo. Aboanareo izy, ny mifapare hiasa aminazy. La réunion fapare hiasa aminazy. Fotony olona apetsaka anareo PDS io tsy atokisan'olo magnamia aide à Diego Suarez. Fotony zay boka fa tsy amezanareo aide boka Tananarivo. Mais zavanareo fo président Tsarnavy depuis l'acharnement nataondreo en monsieur le maire io. I premier ministre tsara nandalo to depuis l'acharnement. Donc ambilanareo zay mitondra tanananay zay koa fa tsy tianareo. Zay tsy miadiady aminareo ne. Apetranareo état fédéral, Tuléar s'occuper de Tuléar, Nosibe s'occuper de Nosibe, Sambolo s'occuper tany misy izy. Io tsy fiadivagna. Ary tsy io tsisy comment dire ça diviser zegny non. Tsy marigny zegny. Tanana mandroso jiaby lanko aminareo état fédéral tout simplement. État fédéral, tanana mandroso jiaby. Zay volanko aminareo, ambilanareo zay mitondra tanananay zay koa fa tsy tianareo. Il y a que ceux qui ne rêvent pas qui ne connaissent pas la victoire. Voilà. Celui qui ne se bat pas, il ne connaît pas le goût de la victoire.
zegny atsika boka Diego boka tany jiaby io tsy haitsika c'est quoi le goût de la victoire fotony atsika tsy miady ary tsy mahay miady tsy olo jiaby zegny volagno izy koa atsika zio uni ireo koa tsy mitorogny volan-dreo volaniko zegny fa ela nazahoantsika io le problème amitsika ao olo baka amitsika ao mamono atsika olo baka amitsika ao toujours misy toujours brebis égaré zavanareo zio a Diego ao premier ministre Atsuliaro misy agnaragnaroe fa mbola volaniko aminareo nagnasary niaraka tamitsika reo io amizay reo niala bala zay tsy agnano président fa nivady nagnano candidat reo tsy nahazo igny nambelandreo raha jiaby nangigny reo paf fotiny tsy tondandreo président donc le fitondragna fa tsy manjary ok zavanareo niany exemple niboaka zegny volamena boka Comore ni convoqué nanjiraduel zegny olo comment dire ça par rapport amina intoxication alimentaire tanareo ahodindreo masotsika boka agny adignatsika ferany cocaïne fotiny maro olo boka karaha zegny ataony fitondragna ty tu vois karaha zegny ataony fitondragna ty izy koa fa misy raha maherihery direct détournendreo fa atsika stratégie-ndreo fa haitsika fa ela non pas forcément Tananarivo tsy maty état fédéral Tananarivo tsy maty c'est ce que les gens font croire Tananarivo maty non tsy maty Tananarivo au contraire ça va plus s'ouvrir et io amizay magnano concurrence atsika jiaby zegny volaniko magnano concurrence atsika jiaby atsika tsy raha mono volaniko zegny tu vois exemple izy koa misy vola be Atsuliara magnampy Tananarivo fa tsy karaha ataony eto boka azoby masaky mivolagna aminaka fa ty budget namezan'ny fandrakana tel endroit gouverneur anazy vola nataony gouverneur ino vola bio azonareo zegny ir député nataondreo ino vola io raha zegny nazavainy afaka andro Christian donc tout le monde volaniko aminareo zegny tsisy olo maty zegny au contraire volaniko aminareo état fédéral natoa tsy adala américain nagnapetraka zo pourquoi l'Amérique est le plus grand puissance mondiale adala américain adala chinois adala Angleterre adala Suisse non c'est atsika dala zegny volagny Luc Hervé atsika dala atsika sambatsika fo fampamono volagna fôtsiny tsy tiatsika exemple nosy be ndreo tsy tiandreo Tsuliara androso azonareo zegny au contraire volaniko on va tous manger atsika jiaby mihina io exemple atsika mi-exporte rieky la vanitsika atsika mi-exporte tu vois misy taxe mandeha ao misy entrée d'argent atsika mavita magnano concurrence ny prix tsika niany ty mamira vatomanga mangala izy olo jiaby fa mitomagny aminazy ao olo jiaby mitomagny que ce soit antala que ce soit asambava que ce soit resaka volamena olo jiaby mitomagny fotiny tsisy concurrence tsy ambelany midriky le concurrence zava izy io fa misy histoire Maurice ao topaka nareo vola inventé non j'invente jamais volaniko aminareo zay ary information naka ireo samby reo afa magname za information ny volaniko teo resaka Lydia za fo tsy mivolagna secret ny Lydia tsy aminaka karaha zegny za tsy m'enregistré olo volaniko zegny fotony raha jiaby agnatiny loko ato eko izy magnano acharnement amy monsieur le maire tapitapeny karaha ty premier ministre magnano acharnement izy karaha izy magnano acharnement contre Jocelyne fotiny eny madame président andraiky madame Jocelyne tsy de fankatia loatra azonareo zegny mais za fotsy nde za tsy voly fa zegny tout simplement donc zay le vidéo tsika simple comme bonjour volaniko aminareo zegny monsieur le premier ministre izy koa tsy tianao mais Diego simple raha volaniko aminao
Arrêtez tout ça. Aboano, monsieur le maire, faute une équipe nas fa pare. Aboano, monsieur le maire, équipe nas fa pare. Faute na nom que signature. Mais vous n'avez pas PDS. De quel droit déjà en ont une signature en a pas PDS? De quel droit? Ah, tu n'as décidé quoi? Mais il y a papier tribunal, décision de tribunal. Tu n'as décidé décision de tribunal. Tu sois dans décidé, ah, il y a pas faire un pouvoir de cassation. Tu n'as décidé. L'affaire est classée sans suite, monsieur le Premier ministre. Tu tiens boka. Alors, le gouvernement faisait l'affaire est classée sans suite. À Boanomze, monsieur le maire, en blano, il y a sa foutini, famar namaneo, Chinazkarama, ça fait plus de 3 mois. Et qui, monsieur le maire, depuis le 27 janvier, fa paré diable. Fa chimboanaro, miasa. Ah? Chef de gouvernement, chef de gouvernement. Est-ce que le gouvernement non en jusso? Fa nan jusso Madagascar. Fa une pesque état fédéral. Na tolum tu manque diabio. Dikaze, sisra manjar o a Madagascar. Ze mampiafatrafitra olo jiaby, mampitaregny olo jiaby. Eko maro atsika amza vidéo, misy namagna mivolagna, tanao, zay tsisy méga, lany méga zay, tu vois, mijaly olo. Fa misy namagna foagny, magnaboaka, vidéo nye, ty vidéo, mivory olo jiaby. Raha zigny andro. Donc, on continue. Io tsy ambelatsika volaniko zegny. Il n'y a pas une guerre où les gens ne se sont pas battus pour gagner. Ah. Vous que troupes de marine blanc, ah? Contre Bazey, blanc comme Narosé, 3000 Allemands contre une poignée de Marsouins. Une poignée blanc, Samboul miscombanal, les gens étrangères miscombanal, tu vois, Cameroun, tu vois. Or que c'est des petites poignées. Zengle son blanc comme Narosé sananda, Zachikive. Zachikive. Archimenti boka, monsieur le maire. Dze, ulu mvulanga mnaka, non, ba, zafa tchek blanc, non. Dama yem vulanga fou. Vlang fou naka. Même sananda blanc. Tant que monsieur le maire, chimboka foutin, monsieur le maire, blanc comme Narosé, tisra ratch naton. Au contraire. Rananjar fou naton ton Diego. Itanul diaboka. Je, in Diego, maluto. PDS, il se passe. Yuti, Nampia devenu premier ministre, blanc comme Nozé. Tinena Edmond, c'est quelqu'un de bien. Nampia devenu premier ministre. Merka, monsieur le maire. Il roué karatitio. Il blanc comme non. Zafan Odro, t'en arrive la première fois. Bon, diaka zafan courant, va. Nyanti, Tina Edmond, il va de grâce. Il va de grâce. Vous n'avez pas d'aller premier ministre. Et monsieur le préfet, voilà, jeune préfet, il faut battre un premier ministre, carrière à naze. Bonjour, bonjour à tous. Nous battons un premier ministre, carrière à naze. Gouverneur, pourquoi tu me savais bien que tu voulais? Il y a un gouverneur. Marionnette, à toi, va-t-il? À toi, Ed. Hein? Tu dois faire un non. Allô, Mandoualke, Mandoualke. Chati, Chati, blanc comme Narosé. Chati, Archimenchazne, ta fédéral de Ténaro, de Ténaro. Nous sommes prêts, Vlankzé. Ta loi ou le Bénin, n'a une erreur. Zemtich m'a une erreur. Justement, ils ont vendu à ce que tu vendu. Vous n'avez pas de mis la volando. À ce que comme il a volando, n'attendons qu'à proposition n'attendons. Faut n'a une proposition encore autant, monsieur le maire. Fatchineken, monsieur le maire. Tu peux comme monsieur le maire, hein? N'a une direction que tu vas vouloir, monsieur le maire. Non, tu peux comme monsieur le maire. Il ressemble au faux. N'a une proposition à l'autre kayasa. Vlainin. C'est possible. Zachandaf tanjaz na kavlain. Zachandaf vlain. Jamais. Zengravoisio. Zengravois, monsieur le maire, c'est des acharnements politiques, acharnements judiciaires, amratinaton. Même directeur, président Pousse-Pousse, blanc comme Narosé. Dans un bonne fontaine.
Ils ont personne, ils veulent, ils dire monsieur le maire hato. Endo Antananarivo raha zegny. Fotony a Diego baka etofendreo affaire io. Fotony ireo fa mandiandia avocatsika ao, mandiandia mpiasan'ny tribunaltsika ao, diadiavindreo agny. Fa Antananarivo tsy karaha zegny. No iagna rô baka Antananarivo ao. Iagna. Zava zao magistrat jiaby ao mavita mivolagna zegny, azovy agnatina affaire io. Ha? Rô tsy mijery. Za tsy nanonagna agnarana-andreo volaniko. Jamais. Za tsy manonga agnarana-andreo. Volagnin-dreo fo taminaka, normalement, volagnin-dreo, affaire de monsieur le maire, Jean-Luc Njavolodrara, est classée sans suite. Zay ndraiky tsy aboakany monsieur le premier ministre. Tsy aboakany. Izy koa anao, fais le transparent. Anao monsieur le maire, nagnano transparence izy, tam Bianco nandeha nizaha la commune. Nazahoany certificat. Nazahoany certificat de bonne conduite. Le compte de la, il nous dit, le compte de la commune de Diego Suarez a reçu le, voilà, bien encadré. Anaro tokony nagnano karaha zegny koa baka, ataova transparente. Bon, ty papier tribunal, ty valindrano tribunal, dikazeny ty monsieur le maire non, kaza magnapetsaka PDS andrahaligny. Tsy journaliste. Io fo madiso anaro, direct afa diso anaro tamizay baka. Le madiniky tsy mahay. Le tsisy téléphone, tsisy méga, tsy mahay raha zegny. Fa mandeha fo agny. Io atao hoe téléphone arabe volagninay igny baka. Izy mandeha fo agny. Olo jiaby fa mahay izy io. Misy olo tsy haiko baka ia, mangataka mi aminakahy za mizaha. Azovy ty tata contacté. Ah merci, ok. Ah. Que ce soit baka Toliara, que ce soit baka Nosibe, Tamatave, Toamasina. Ro jiaby mandeha fa message aminakahy. Za baka mavita mivolagna. Anareo tsy mavita mivolagna. Za mavita mivolagna. Za tsy magnasara ô volaniko. Za mivolagna la vérité. Ary vérifier. Vérité, vérifier. Donc, monsieur le Premier ministre, un petit ultimatum, aboie monsieur le maire Ané. Zeng fura volan. Parce que, isko misra voix, monsieur le maire Ané, misra voix Diego Né, tu seras le seul responsable. À nos arrêts, faut responsable. Est-ce qu'on mise insécurité à Diego, à nos responsables? Faut tenir, à Zov Nathan insécurité, toi, monsieur le maire Jean-Luc Njavolodrara. Faut dire, même à Aling, n'importe quelle heure, non, baïtaïs mandé. Ah, misaïsme traîne, ah. Karaha radara, karaha satellite izy. Misauvé. Ro vaza diaby io volaniko aminareo mipetsaka Diego ao. Mandefa message aminakahy. Ombiagna monsieur le maire miboaka. Ombiagna monsieur le maire. Fa tsisy raha manjara eto a Diego Suarez volagnin-dreo. Ha? Soa vazaka, soa karana. Olo diaby fo eky. Oh, fa tsisy olo azonareo volaniko zay. Donc, monsieur le premier ministre, isan'andro za magnano vidéo resaka anao izy koa zay fo tadiavinao. Izy koa zay fo tadiavinao. Ultimatum ty volaniko. Izy koa misy insécurité volaniko aminao à Diego Suarez ao, tu seras le seul responsable. Tu seras le seul responsable. Fa hitanao volaniko zegny, hitanao olo fa magnano bombe en peinture mivolagna zay tsy mila PDS. Natoa rô na mivolagna zegny. Tokony nanalaisenao tsara. Jusqu'à niany mbola tsy voly olo aby io. Mbola tsy voly. Ah, attention, le crescendo. Manonga moramora. Ah, à un moment donné tsy voatananao. Diego zay koa zala mihetsiky. Diego zay koa mihetsiky. Même za maramila za mavozo za milefa. Vody eko Diego volaniko zegny. Eko Diego. Diego mangigny. Rubribe nareo fo rô baka. Tova mamono 4 rô. Nareo mamono cocaïne. Mbla zay mamono 4. Ha? Ni nareo chimique, ni nay naturel. Ha? Tsy mitovy. Donc, raha raiky fo volaniko aminao. Tu vois? Anao fa mamono zay. Anao fa déviation de rano atao anao fa mamono zay ne igny. Déviation de rano. Zay volaniko maro olo mitomagny, monsieur le premier ministre. Anareo roe deux frères ao.
Le seul raha tokony mandeha izy voneny raha lanao, anao tsary nagnadoso izy, tsary nagnadoso izy anao. Votiny am kontiny mamy Ravatomanga volagno, votiny mamy Ravatomanga misy raha karakara zay ao Maurice ao. Sitrany mandeha agny toy zay mandeha Diego. Vola hela azo igny mbola alefa koa Antananarivo. Mbola hely fa alefa Antananarivo, mizako mikonta antseny ino raha ty. Bon, allô. Mavy avy eo Zoko Benaka, resaka Ambarivo be ao, DG. Ja? Zay mahita fo volagno, salut mon frère, salut. Zay mahita sujet fo volagno aminareo zay. Fotiny zay olo crédible, zay olo tsy magnasa, zay miataky zonay mampanjary Madagasikara anay. Zay gn'atiavan'olo mandefa renseignement aminay, ary renseignement-nay vérifié et authentifié. Ah? Zay continue fo. Izy koa resaka, izy koa nareo mundo à Madagascar volagno zay. Zay pare me défendre Madagascar. Ah? Il y a plusieurs façons de le défendre. Ah? Surtout aminareo corrompu abio. Notre arme, c'est ça, la bouche et la vérité. Za ko fa voly am arma teo basy igny fa nefa. Za fa voly amin'igny. Ah? Izy koa ndraiky za tady aminareo hitsangana mbola mety fo koa igny. Ah? Za raha mbola matanjaka. Oui mon frère Eric, fa eko raha jiaby zay. Eko, maro olo mizaha fa délestage volagnin-dreo. Délestage tsisy courant. Ah? Firy olo mitomagny aminaka. Mandeha mizaha io amizay fotiny exemple live nomoaly nandeha plus de 6000. Ah? Je sais pas combien de partages. Dikan'izay mizaha fo olo mais après. Mizaha fo ne olo. Olo ty zaha fotiny ro tia raha marigny. Contrairement anareo alafu mitsangana. Anareo alafu ny président mitsangana. Anareo alafu ny premier ministre mitsangana. Izy navita bazary tagny mivola, comment dire ça? Azov nagnano ty ministre de décentralisation, azov nagnano bazary. Mais non, faux. Faux. Zay mikaiky ambassade, monsieur le premier ministre. Ambassade de France io, karaty. Zay mikaiky ro. Nato ambassade de France nandeha monsieur le maire tagny. Nagnano tournée. Izy ny volana, on va refaire. Tu vois? Ampianay. Nagnino volo rosio. Faut monsieur le maire tio. Dikan'izay, premier ministre mandroboka atsika Diego Cerezo. Anareo mila proof la proof zegny izy fa devant masonareo. Anareo mila proof izy devant masonareo. Sa anareo mitandregny volagna anandro radio là, ataoko Miami ty, l'autre là qui dit Diego ataoko tsy haiko ino. Tu vois? Proof fa io. Rango izy tio aia karamany piasany la mairie. Tsisy. Ya? Fa preuve zegny. Tsy mizaha preuve tany hafa eky. Soit ianareo preuve vandivandy aby io. Soit ianareo marigny volagna Jocelyne volagno. Za tsy pour Jocelyne fa marigny volagna Jocelyne. Président fa tsy tian'olo Diego. C'est vrai que Jocelyne nagnapetraka président. Ah, karakory. Ty pandro koa Jocelyne. Zay ne volagno attention. Zay volagno za, izy koa resaka politique nareo, je suis là pour vous contrer. Raha koa fa hitako tsy manjary, za me contre fo. Raha koa manjary, je serai le premier à vous féliciter. Ah, pour l'instant, je ne peux pas vous féliciter. Si possible, za félicite nareo. Le jour état fédéral, mitsangana, là je peux vous féliciter. Pour l'instant, anareo tsisy raha ilaigna nareo feko. Raha tokony raha ilaigna nareo, miala nareo diabo. Que ce soit président Fokotany manonga jusqu'à président de la République. Tokony miala nareo diabo. Tokony miala. Ndray olobe koa fa tsy ady yo ambila. Ja, miala koa nareo. Miala koa. Adio fa tsisy olobe tany jiaby fa tsisy olobe. Misolelaka fo. Diabo zio mila misolelaka fo. Bonjour tout le monde. Diabo mila misolelaka zio. Atika sambatsika volanko aminareo zay fampamona, fampitomboky meso. Izy koa olo ivelanagny, ok d'accord. Atsika volanko aminareo, premier ministre namona atsika. Même jusqu'à Tananarivo ro mahay zegny. Jusqu'à Tananarivo mahay zegny ro mihitsy volana. Zay koa nahazo monsieur le maire karaha ataonareo io.
zay tsy nazo boriborikondra ao Antananarivo ao volagnin'io. Capitale de la ville la plus sale au monde. La plus sale au monde. Romaita Diego, ah, volagnin'io, madio Diego. Izy io fa commence maloto fôtony monsieur le maire anay tsy eo. Zay miamby monsieur le maire anay. Ary tsy maintsy aboakanao io premier ministre. Ary tsy maintsy aboakanao io. Fôtony anao azy io fa anao tokony en prison volagno. Anao tokony en prison. Depuis quand mais premier ministre magnano papier pour dire que voilà, agnapetraka PDS. Depuis quand? Hein? Voilà, zegny. Tô mimita matavina. Ya, alifasa mon frère. Alifasa la grève diaby. Zay raha tadiavinjony. Zay ne volaniko. Tsy zaza raiky. Zay ne vola au contraire, des fois za koa mbola mitambitamby manafa be. Non, ambesantseny ka ambesantseny. Fa rô nefa ty hipoaka. Zay fa tsy hainay raha ataonay. Zay fa mijaly. Ndre jirama tsisy. Ndre rano tsisy. Za manakinarô. Tô ambesantseny ka volaniko. Ambesa. Tu vois? Alarmeboka volaniko zegny. Zay misy sommation fô boka. Alohany tivitry. Zay mila magnano sommation. Là, 3. Après le troisième fois, faïs. Yen volaniko, premier ministre, anao la faute. Miaraka Lydia. Anao, andraiky Lydia, la faute, acharnement judiciaire, ataonao, monsieur le maire Jean-Luc Diavoldiara. Le seul truc que je te dis là, aboa izy. Aboa izy, izy koa tsy tianao iretsy, Diego mandeha ambilobe, ambandra, no sibe diaby. Io tsy a Diego fa volaniko aminao zay. Io tsy a Diego fa olo mitady maire Jean-Luc Diavoldiara io. Tsy a Diego fo. Adala mba olo ni choisira izy président ny maire Madagascar. Niany ty fo, je sais pas que ino raha mandalo Madagascar nagnino maire jiaby tsy nietsiky. Fôtony volaniko amin'ny maire jiaby io. Raha voa Jean-Luc Diavoldiara possible avoanareo amaray. Izy voalohany midefendre anareo, niany izy avoarakara fa hainareo fa tsy manjara affaire io, tsisy araiky nitrangana. Za boka fa tsy mikoty député fo. Zay ao tsisy député. Zay tsisy député ao. Ah? Il bourra réglage tsy mi-existe aminaka boka. Ao tsisy député. Ah, nivadiky palto izy, mbola sasany vorona izy tsy mivadiky palto. Izy nivadiky palto. Asa nazo nono, alohany izy nangala avion, nandeha Antananarivo. Karakory, signeko va tsy signeko. Ah, anao koa fa olobe, volagniny manafy ty. Anao fa olobe. Nipody to, tsy zay volagna tamina. Ha, nagnano signature fa izy koa tsy niaraka tamindreo de toute façon maty. Nagnino afaka andro Christian tsy maty. Hein? Donc, tsy tokony nagnano député anareo, izy koa tsy tondra anareo. Tsy tokony nagnano. Azova aminareo midefendre maire Jean-Luc Diavoldiara. Ah, Christian Fakandro. Boka ia Christian Fakandro. Ah, amajanga igny. Izy midefendre maire Jean-Luc Diavoldiara. Lydia, anao mandevigny izy. Premier ministre, allez, ah. Dirikabiny Jocelyne, io araiky mila réglegna koa compte-nazy igny. Dirikabiny Jocelyne. Ah, azonareo ony, 8 mars, mila arretegna, hein? Lydia, ha, mila écartegna monsieur le maire, mila écartegna monsieur le maire. Vitanareo boka io fa mbola tsy vita igny aminay. Mbola tsy vita igny aminay. Zay volaniko, sitrany aminaka to zay eniminaka. Raha koa nazoko, io tsy ambelako. Zay volaniko aminareo jiaby, ka za mivolagna aminaka za kivy, za non. Ka za mikoragna aminaka azy koa mivolagna fa kivy, anareo resaka monsieur le maire. Non, io tsisy mila kivy zegny. Olo jiaby mila mitrangana. Tsy olo araiky andeha mony maire atsika. Olo araiky andeha mony Diego tsika. Erany Madagascar karaha zegny. Justement mon frère. Justement, hoavy zo volaniko. Zay ne volaniko, sitany zay volaniko tsara mivolagna des fois, tsara mivolagna pour mettre mise en garde. Fôtony anareo mivolagna fa anareo tompen'ny fanjakana. Dikan'izegny anareo tsy voakitiky. Attention volaniko, respectez adversaire anareo. Respectez adversaire anareo.
nareo misy basy misy ino anareo vahoaka koa mihetsiky io tsisy digninareo. Même merci anareo maramila maromaro anareo zay ni contact za fa tegna miaraka aminay anareo. Merci anareo police koa fa ni contact za tegna miaraka aminay anareo. Même gendarme tsy maromaro gendarme fa les maramila ndraiky police avec nous. Fa anareo koa mijaly karaha zay baka. Nareo koa mijaly karaha zay. Zava voa nosibe gendarme voa nosibe tanareo nefa mat carrière diable mat. Donc mipody io ireo io vita politique indreo ro mandeha en France diable zanakandreo desindreo tak anareo io fo tavela io fo. Zay merci maromaro que ce soit officiers généraux et officiers diable les adjudants chefs mikeky za. Je sais que anareo mety atokisana io fa tsisy olo miala zegny. Zay nevolanko aminareo jiaby zay miala ka za mizaha vidéo naka eky za mila olo comment dire ça magnameza force mipousse parce que izy koa zaza raiky miaraka frère Percy miaraka zokibe naka io tsy vitanay io tsy vitanay. Atsika mila tsika diable lanko aminareo zegny izy koa tsika dia fa nitsangana fa hela raha ty fa nefa tsika zay vla on continue le combat continue jusqu'à la mort, la patrie ou la mort. Azonareo zegny non ito solution Madagascar. Azonareo zegny il faut même pas croire que misy olo andeha sauver atsika Madagascar izy koa tsy atsika malagasy. Tsy solution hafa atsika malagasy misauve malagasy. Atsika zio koa keky américain ro mivolagna zay nikeka anao donc amezanao zay raha ty boka. Azonareo zegny atsika jiaby mitsangana contre qui? Contre gasy tia mono atsika panao politique le club 48 contre aro tsy tia l'état fédéral aby ty. Donc atsika voalohany mampandroso Madagascar. Nagnino sasany mavita atsika tsy avita atsika olo mba farany bado isanandra mila miady volagno adinaka niany volagno resaka monsieur le maire anaka aboanareo. Amy lalagna izy tsy tokony pour chasser nareo karaha io. Fôte rambo izy tio volanko aminareo zay olo jiaby mitomagny a Diego ao jusqu'à ro karana aby mikeky za zala Joakim ombiagna monsieur le maire mitranga ombiagna monsieur le maire mipody hitanareo fa tiany vahoaka monsieur le maire izy tsy tiany premier ministre fôtiny premier ministre raha mipetraka ao a Diego ao il passe pas sa vie à Diego. Izy koa fa avy a Diego ao izy mandeha misitrika agny amy chateau benazy agny Asakarama agny mandeha misitrika tany jiaby izy misitrisitriky dika zegny izy tsy tia Diego. Nareo nahita premier ministre mandeha vite mandeha mizaha vahoaka non monsieur le maire mavita magnano karaha zay. Donc les gars firy fois atsika de nandeha tagnatin'ny bureau monsieur le maire maromaro olo mizaha vidéo ato miditsika agnatin'ny bureau monsieur le maire. Anao tsy mangala rendez-vous anao ambany izy koa libre izy anao ampidiriny anao mandeha mangala copie amy la mairie ao anao mandeha mizaha bureau na monsieur le maire ta fa izy zegny raha tadiavinay zegny atao hoe marikitry vahoaka fa tsy sasany magnano marikitry vahoaka milefa vahoaka. Tsy komboka bora réglage vanko aminareo tsy haiko mbala ino raha pitsany za koa izy zala direct za fa tsara marigny vola ao fa vola tsy manjary izy igny oui vola tsy manjary igny fôtiny Madagascar c'est le pays le plus corrompu dans le monde. Niany soi-disant volamena anazy
Ande imba volamena. In direny vahoaka mba volamena zay. Direny vahoaka. Itsisy raha direny vahoaka fotiny tsy vahoaka madinika nagnano volamena io. Nangalatra zo, nagnano trafic zo tsara vahoaka madinika. Ary volan'ny volamena io tsy hitany vahoaka madinika. Midika agnatin'ny posinareo. Donc ino direny volamena zay. Izy io mipody a Madagasikara mandeha Dubai. Ha? Izy amizay tsy raha midika agnatin'ny lasiety vahoaka madinika. Aminareo agny, agnatin'ny compte en banque nareo agny. Donc ambilanareo état fédéral net tout simplement zay. Voilà. Zay vidéo tsika niany, la balle est dans ton camp monsieur le premier ministre. La balle est dans ton camp parce que zay io fa tsy voleky. Mahay anonga fo zay io. Tra zay to nanginging, tsambanareo fa vita affaire monsieur le maire dignanao non. Zay volako aminareo tsisy mivolagna aminakata za fa kivy za fa tsy hagnano non. Nao ko tsy hagnano mandeha nare. Mla zay gnano. Mla zay yady. Zay boka tsy mety resy. Zay boka tsy mety resy. Olo tsy niady fo resy zegny. Olo tsy niady fotiny tsy haina aby ke. Izy tsara niady izy mbola za fa resy. Zay boka ataotsika vahoaka malagasy zao. Tseniko nandeha la guerre tsika fa mavozo gadra resy. Non, za tsy resy. Voilà. Merci aminareo pour les vidéos. J'espère que atsika misy bonne nouvelle ngatako amizanary. Io tsy maintsy avy. Tsy maintsy avy. Nareo zao magnano ramadan aby io. Allô magnano doa. Tu vois? Même zay tsy musulman, même si samby olo magnano nazy. Ha? Mangataka. Voilà. Mon arme, il est déjà là. Et là. Tu vois? De toute façon, Yukara bisclette. Yuchadinga. Les yeux fermés, blancs comme nausée. Yuchadinga. Ok, merci Amnaro.